Ska dia bura la aya. Angni bi·sarang nina aro bini laka dua dak semara kali. Baba, baba, ia baba bura belum ya. Sudah kana gue edit takkan. Hai, thumbnail. Arbon thumbnail donai kan de. Thumbnail, thumbnail nanggen. Tom·daktokengjok, meeting, uchi jinma re·na. Mo camera bi·sa sama? Camera bi·sa sama. Mama, mama, ya camera bi·sa sama? Camera udiba. Oh, ini bisa ya. Ini. Acha. Oh, oi. Oi, Musa. Musa. Agangiparangna aro dilna gita an·chingni Vice President-ko anga on·enga, bina on·gen ne. Bina cholko on·gen anga. Matchot da·ona. Nikenga. Sorokchina mikka ainamo, chi re·bagiparangba nikangtokpaigen. Sakoba sukale nikode niwake re·angtokpaigen. Ia somoini bako an·ching je biapona re·na gita siengachim. Skanggipa an·ching iani gimin agan bitchengode namgen gita nikengamo. Uni ja·mano an·ching gipinrangkoba kan·dike an·ching agan golpo grikaniko dakangna. Somoide da·o 12 baji ong·na siengjok, indiba an·ching re·nade da·ode bang·e chel·jajok. Ikan sokara soknaia aro uchiba an·ching bang·e dongpajok. Uni gimin ia somoini bako an·chingara uchi re·eming mai dake dakbagen. Uarangni giminsa chanchian ong·aigenba moson. Uni gimin na·simangni nikaniora mai dake dakbako na·simangara namnikbate nikenga. Na·simang suggest ka·e nibo. An·ching ua noktangona sokgenma. Jinmana somoiko on·engon anga indake agana gita nangnika. Angni suggestion-sa, angni opinion-sa mo. Uni gisepon an·ching jeran miksonge ia somoio an·ching target ka·e re·baengachim. Re·eming an·ching ma·a-pa baksa, ma·drang ma·ri baksa dongsogenchim ong·ode, an·ching uamangna ka·dimeani kattarangko dakan baksana kan·dikgipa somoiko jakkale minit 10 ba minit 7 dakerang somoirangko jakkale an·ching mija anga chingade chingni dingtang group-ni gita Sukuba, Budbar an·tangba re·baegronganiko dakaha. Aro uno chinga an·tangan program-ko kan·dakanga. Somoiko bang·gija jakkale dongrikenggipa nokdangrangna aro je re·anggipa mandena chinga kan·dikgipa somoiko jakkalan baksa condolence service-ko dake chinga bi·rimaniko dakba aro ma·giparangna namgipa advice-rangko on·ba uarangko chingari dakbaia. Ua gita dakeming an·ching ia somoioba mai dakgipa an·chinga suggestion-ko dakeming re·eming daken, anga ukosa nangnika. An·ching re·eming je ong·gipa obostarangnade an·chingde dosi donggipa mandeko indake dakna nanga, ka·na nanga inede an·chingde fight ka·jana mo. Jenan an·ching miksonge re·a, an·chingde re·eming je nokdangni manderang duk ong·e dongenchim, uarangna bi·rimaniko dakna inesa angni kan·dikgipa ku·monganiko on·na gita nangnika. Angni opinion-de uasan. Hai, aro soba, maikoba. Indiba mongsongbatea, an·chingni jeona miksonge re·a, unona song·aigen. Indiba, na·simang sakantiko anga mitelbea, maina ia biapko on·ahanina Isolko skanggipa mitela, aro na·simangko skanggipa mitela kusi ong·bea, maina an·ching bakko ra·na cholko sakantiko re·baanina na·simang sakantiko mitelbea, Isol sakantina na·simangni bang·a patian ong·china aro donwa donchina. Aro re·bana man·gijagiparangba uamangnaba ong·china. Angni sika aro bi·a. Amen. An·chingni YouTuber-rangoni, nokdangoni siasani maba major maiaba ong·gipa ong·a ong·ode, an·ching pilaknan uiate je man·pako an·ching dal·batan gongsai gonggnai ba mandechiba re·bae bakrimaniko ba on·pilskaaniko collect ka·e dakna angni ku·monganiko anga na·songna napsrate. Chibokchina, da·oniba an·ching uarangko dakna man·aigen. Indiba da·ode an·chingde an·chingni family-niba chu·sokgipa dongja. Uni gimin uko dingtangmancha somoi ra·e chanchirimatna man·a ong·ode namde nambatgenchimgon ine an·tangde nikatenga nikatade. Bombay dake ong·gen. extra meeting. Mister ua an·chingni group-oba bilongen namachim deba manderang bang·an unonide ong·katangtokjok. Ong·kate kattokaia. Aro manderang ua group-o name jakkalja. Business-nasa jakkaltokaia, nangarangko discuss ka·na ong·ode. Chrip chrip mijaba saoba channel palena maiba dake anode takple notification wekple soktamba. Deba je somoi ia da·o an·chingni re·bagipa ong·katbagipani gimin anga ku·mongachok chinga. Ia brother mo. Chrip chrip dakjok gimikan. Amrik ning·achi na·chirangni nape katagra dakaijok, na·botiarangni nape katagra dakaijok. Dongjajok, sakmoan dongjajok. Golpo atpagipan. Indiba da·alode koborko man·eming gimikan re·baa. Angade indake ong·gen ine expect ka·jachim. Anga bape ola sak 10-rangsan ong·aigenkon jatchibaiachim. Indiba bape dake aro kusiba da·alde. Ian da·ora ikurang mai dake na·chingara. Next da·o, da·o member songirikona. Da·o jeko chanchiachim, da·alde. Namgiparang dongja, indiba an·chingni pilak ja·ku ga·anirang, iarang pilakko Isolni dilani, dakchakpatiani, an·chingni kosako jeako donggen. An·ching Isolo bi·na. Sagini biasrangbegipa an·chingni Apa, ia nambegipa somaina, a·songgipa salna, Gitel chinga nang·ko mitela. Na·a chingni chuatako, chingni golpoako, aro chingni mande ra·ako man·akragipa, chingni Isol Jihova ong·a. Ia somaini bako Gitel chinga nang·ni ka·saani sal·e ong·e, Gitel chinga nang·na rasongko on·a. Ia somaio, Gitel, na·a chi sakantiko. Camera bi·saming camera dal·gipaming. Ya, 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 iani bi·sa iani. Nikama? Oh. Angkoba nike tobo. Nikenga. Iani bi·sa ua camera. Oh, ian. Oe. Ina. Ira ma·gipa bini. Bilsisa ong·kujamna chonkuenga. Ira ma·gipa. Ma·gipade dongja. Ya, ya. Sokenga da·o. Expert Marakni pulangchi Isolo bilko bi·e.